Sacyega yari umuhannyi ibwami akagira abagore babiri. Umugore muto abyara abana b'abakobwa gusa, umugore mukuru abyara umwana umwe w'umuhungu witwa Ngoma. Sacyega yatoneshaga umugore wabyaye abakobwa ntiyite kuri nyina wa Ngoma. Kandi uwo muhungu niwe waragiraga inka za se zose, akaba ari nawe uzikenura. Umunsi umwe umwami atuma kuri Sacyega ati: "Uzanshakire imvi zitari ku mutwe, unshakire kimwa kimwe imisozi, unshakire ibumbabumba igarika biganza, unshakire ingogo ikeba amazi ajya ruguru n'ingogo iyakeba iyatandukanya. Uramutse ubibuze nzakunyaga kandi nzagutanga bakwice." Abagaragu b'umwami bajya kwa Sacyega gusohoza ubutumwa. Sacyega arumirwa, ayoberwa aho azakura ibyo bintu. Umuhungu we aza kubyumva, ariko aramwihorera ntiyagira icyo avuga. Mu gitondo Sacyega atuma umukobwa we ku bakwe be ngo baze basangire ikimasa yari asigaranye cyonyine ngo azagikoreho impamba. Nuko abakwe be baraza basanga Ngoma yahuye ikimasa, barakimucyuza barakibaga. Sacyega n'umugore we n'abakwe be baririra, Ngoma na nyina ntibamenya amarengero yacyo. Ngoma ariko araza ashikuza ukuguru kwari gusigaye ariruka ashyira nyina. Se abibonye afata icumu amwirukaho agira ngo arimutere. Abandi bati: "Sigaho, wikwiteranya na Sakabaka." Bukeye abakwe be baherekeza Sacyega ibwami. Ngoma nawe yenda amasaka yari yameze uwo munsi, yenda imiheha, yenda intorezo n'uruho, arahambira akurikira se. Ise agenda amucyaha inzira yose ngo nasubire imuhira, ariko umwana akanga gusubirayo. Bagera aho bagera bakicara bakarya ntibamuhe. Baragenda bagera ibwami. Sacyega akoma yombi ati: "Nyagasani, ibyo mwantumye narabibuze, ahasigaye nimukore icyo mushaka." Nuko umwami atumiza Ruhuga ye ati: "Nimumwicaze." Bajishura umuheto bashaka ingoyi yo kumubohesha. Sacyega baramuboha. Igihe amaze kuremba, Ngoma aba arahageze. Akoma yombi ati: "Nyagasani, kiza uriya muntu ni data." Nuko umwami ategeka ko bamubohora. Ngoma ati: "Data uyu yandiye ndi umwana we, andyana na mama, ariko singiye kumera nka we. Dore ibyo mwari mwamutumye ni ibi: imvi zitari ku mutwe ni amasaka basereka akamera, ikinwa kimwe imisozi ni isuka bahingisha, ibumbabumba igarika biganza ni inshabiti bashisha, ingogo ikeba amazi ikayatandukanya ni uruho umuntu adahisha amazi." Nuko umwami ati: "Uyu ni umwana wa Sacyega wereweho n'umusatsi ungana gutya?" Abandi bati: "Ni we." Umwami agororera Ngoma ishyo ry'inka, amuha n'abagaragu, aba n'umuhannyi mu kigwi cya se. Umwami ati: "Sacyega ntazongere kumbera umuhannyi ukundi." Ari Sacyega n'abo bari bazanye, ari Ngoma n'abagaragu yari yagabanye, bose barikubura barataha. Mu nzira baza kubona umugezi unyuze mu kuzimu ugeze hirya ukuburuka. Sacyega ati: "Mbe Ngoma mwana wanjye, ibi ni ibiki?" Umwana ati: "Simbizi." Barakomeza bigiye imbere bahura n'ikinyabwoya intozi zagitonzeho. Ati: "Ngoma mwana wanjye, ibi ni ibiki?" Umwana ati: "Ubure kubimbwira ari wowe mukuru." Baragenda bigiye imbere ho gato nanone babona inkware iri hagati y'abana bayo. Sacyega ati: "Mwana wanjye, ibi noneho ni ibiki?" Undi ati: "Simbizi." Barakomeza babona igiti gihagaze cyumye. Sacyega ati: "Mwana wanjye, ibi noneho ni ibiki?" Umwana ati: "Mbare na mbarira aho wambarije, simbizi." Nuko bageze imuhira
Abantu umwami yari yahaye ingoma baramwubakira, Sacyega ajya iwe yitereka inzoga z'amuki, aranywa arasinda. Amaze gusinda arihwereza, abwira umugore we ngo arapfuye, ngo kandi azize umuhungu we Ngoma. Nuko nyina wa Ngoma agenda yiruka aramuhamagara aramubwira ati: "Mwana wanjye ko wari unshize aheza, umpaye amata, none so akaba apfuye kandi ari wo wazize ni bite?" Nuko Ngoma agenda yiruka, ariko azi neza ko se abeshya yipfushije agira ngo aze amubwire ibyo yari yamuhishe. Ngoma araza ati: "Yemwe bahungu mwe, Ngoma naruha. Cyagiye tugiye ibwami, murabizi ibyo data yankoreye n'abakwe be, muzi nuko dutaha yabonaga ibintu akambaza ibyo ari byo nkamwihorera. Noneho reka mbibabwire abe yabaho. Umugezi wibiye ukuburuka ni ugukamira umugore w'ingumba, wamara gupfa ibyawe bikajyanwa n'abandi. Ikinyabwoya cyari ikinege, cyari cyonyine mu bandi bafite umuryango, bakirya kitagira kirengera. Inkware mwabonye iri hagati y'abana bayo ni umubyeyi wizihiwe n'abana be bamushagaye. Igiti cyumye mwabonye ni umugore wapfushije umugabo n'abana be bagashira, agasigara yigunze wenyine atagira kirengera." Nuko amaze kubyumva byose agira atya aritsamura, arinanura ngo arazutse. Nuko ashima umuhungu we Ngoma. Si jye wahera hahera umugani.